dixit quae Dominus ad eum. Ingredere tu, et omnes domus tua arcam. Te enim vidi justum quorum me in generatione hac. Ex omnibus animantibus mundis, tole septina, septina, masculum et feminam. De animantibus vero non mundis, duo duo, masculum et feminam. Sed et de volatilibus caeli, septina septina, masculum et feminam, ut salvator semen super faciem universae terrae. Ad huc enim, et posties septem, ego pluam super terram quadriginta diebus et quadriginta noctibus, et delebo omnem substantiam quam feci de superficie terrae. Fecit ergo Noe, omnia quae mandavra tei Dominus. Eratque sescentorum honorum quanto diluvii aquae inundavarunt super terram. Et ingressus est Noe, et filii eius, uxor eius et uxores filiorum eius cum eo in arcam, propter aquas diluvii. De animantibus coque mundis et inmundis, et de volucribus et ex omni quod movetur super terram, duo et duo ingressus sunt ad Noe in arcam, masculus et femina, sicu precebrat Deus Noe. Cumque transissent septem dies, aquae diluvii inundavarunt super terram. Anno sescentesimo vitae Noe, mense secundo, septendecimo die menses, rupti sunt omnes fontes abyssi magnae, et cataractae caeli apertae sunt, et facta est pluvia super terram, quadriginta diebus, et quadriginta noctibus. In articulo die ilius, ingressus est Noe, et Sem, et Ham, et Japheth filii eius, uxor ilius et tres uxores filiorum eius cum eis in arcam. Ipsi et omne animal secundum genus suum, universaque iumenta in genus suum, et omne quod movetur super terram in genere suo. Cum tumque volatile secundum genus suum, universae aves, omnesque volucres, ingressae sunt ad Noe in arcam, bina et bina ex omni carne in qual erat spiritus vitae. Et quae ingressa sunt, masculus et femina, ex omni carne introierunt sicu praecebrat ei Deus, et inclusit eum Dominus de foris. Factumque est diluvium quadriginta diebus super terram, et multiplicatae sunt aquae, et elevaverunt arcam in sublime a terra. Vehementer inundaverunt, et omnia repleverunt in superficie terrae, poro arca fervator super aquas. Et aquae praevaluerunt nimis super terram. Opertuque sunt omnes montes excelsi sub universo caelo. Quindecem cubitis altior fuit aqua super montes quos operuerat. Consumtaque est omnes caro quae movebator super terram, volucrum, animantium, bestiarum, omniumque reptilium quae reptant super terram, universi homines, et cuncta in quibus spiraculum vitae est in terra mortua sunt. Et delevit omnem substantiam quae erat super terram ab homine usque et pecus, tam reptile quam volucres caeli, et deleta sunt de terra. Remansit autem solus Noe, et qui cum eo erant in arca. Obtinuerunt quae aquae terras centum quinquaginta diebus.